Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің Зайсан ауданы бойынша шекара қызметі Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің Зайсан ауданы бойынша шекара басқармасына 100 жыл толуымен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, еліміздің еңсесі биік болып, тұғырымыз мәңгі бақи көк аспанда, бейбіт заманда қалықтап тұра берсін. Бақытты, баянды ғұмыр нәсіп етсін. Аман болыңыздар. Өмір күндер менен күндер жаң.